Haino hayani video nai tongnai rokno jotono lamsogo ang tabuk thanani nokhorjak kaisa jaga kwthaiyo Tini theinai da jotonni bihikni nok hingangke hokutisa bazar ganani baganbari hinjaknai je ganao no iko da jotonni nok hingangke dombur ganao a jagano tini kasto khainai tabukbo dead body rok tubujak yakho Agartolani tubui tongo lama dek sopai kaini khanao jong tini wngkha 28 October Tini da jotonni bihik Langma chokha kisa sak hamya wngma bai belai no khak hamlaijak muktui klai laijak jotono nukhungni borok rok jengmo thangui tongo tabuk tai srapjang gene soginai norno aro thangui phunugano norok jengmai yakaroi nai tongdi chini oblog bai kwrungui tongdi Hello everyone, welcome back to ITS Explore the Process channel bai norok kwrungui tongdi norok kwtal jodi no video nai tongo hingangke ani channel no subscribe kaisa khai redi tai like share comment khai di Wow lama kinaro belai ki naithok khumro bukaijak khumro tor khangke tebo naithongnai bolong hinpano bolong hin sijak ya khum haijengui tongo lama kinarni sonrok Tai srapjang gene soginai chini nok bai hingangke o dombur 6 kilometer ongnai tabuk jeng lama dek sokpaikya tai besi nangalak soginani wa khirai bazar ganao sokpai drop wngkha jeng tabuk lama le kisa chikon haipano belai no naithok lama kinar rogo bagan rok tongo tebo khrangji ngui tongbayo emne ke to pis lama no o lama gana gini bagan mang no yang digi Iko buskango dugan ko ekta nugui mangkhana hokutisa bazar bai 6 kilometer bisingo wa khirai bazar hinjago boke iko chungta wa khirai bazar cross khaikya tai besi thana nangya iko buskango no malai sinai tabuk Jeng tabuk phaisok paikya dombur ganao iko buskango nok abono da joton songnok da joton ni hik no tini langma chowo tabuk ke bising bukak thangi negena tabuk suk jora sung borok kwbangma nugui mang kharo phaimani kwthiyo baire basuk bisingo basung no borok tongo norok angbai baksa yakaroi nai tongdi ang phunugano nongno sungsani raida tangi ha komona joto tamina shirab shakisha jora niba tage ashmu gumuklana shirab shakisha jora niba Ani mokon nok thau han matongo khatama kupulo khawo nini maya mana muchungo chabaya nini kotha aro ani kokoro Joja,
malaya hengke ham kamu bekhathai kerai tongnani nanggela kamu hamjang mahoro khapang gelekha kenei mangkaisa kemakha imang kemawi kharwai suka umung nang bayang malaya hake ham kamu subani seraimu nang diba makalai naika rukhano noruai ma muchang yatina nang bay hatala hante hante kumai thangana subani seraimu nang diba makalai naika Chani hne wan soge mangni tisao kenei khe choglai maniru